Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí añárar gurúfor báindoré hoó zadde bái. Ibá óilde uggúa añárar bicí furana sáti, uggúa zimmadaror bútottu bái ibá. Toi bái, bái, cóite ibá hondilla buli hoilé, ziyán niki Burá Cidda Fara asé, Burá Cidda Farar mazé itará raitta zaiyaré manúic risib goríbolla giyé dé. Bangladecóttu noiya báiyain aiyé dé, báiyaindóre risib goríbolla giyé dé re. Toi rait zettór mazé fúrai giyé goi, Bangladecóttu báiyain aá no, taráttu lamibar cómot mazé hontú beta loi falla. Toi binna zettót toi giyé goi, itará farar mazé táki giyé goi. Toi hér bútore farar maincé fúinno, Burá Cidda Farar zibá niki fúkkara asé, fúkkarar fuaye telifón gorí mabagiré zettór mazé hoó diyé. Toi itará añctúa bái giyé, itaráre dase geruwa goijjé mabagiyé. Hér bútottu itaráre dase, itarar loi zong goijjé, zong gorí ar itará fissá bek aá giyé goi. Toi aá zar mazé itará fañs bái emmikká ói giyé goi, itará tin bái emmikká ói giyé goi. Toi zibá niki bái cóit óiye, ibá ekká bicí zosbola bái, Adama mikká. Ibá dase fissá táki giyé goi. Táki giyé goi, macállah, ibá yó sair fañs zon kaferoré jahannamot félai diyé ibá ezzone. Toi lastor mazé ibá honó guli háiye dé no báiyain. Toi hálor mazé fori giyé goi. Hálor mazé fori giyé goi dé héçe ibá dhufi giyé goi. Toi dhufi giyé dé héçe ibáre honó lac honó mabbagiye no fa. Toi aijjó dua ibá hanor mazé átiyare tátiyare ibár danar gulaiye tulaiye aijjó dua Burá Cidda Farar hálor mazé bácer. Toi añára binna sóore fún tún gorí ar ikká hóbor battiri sailam. Aijjó dua bái, aijjó hálor mazé ibá bácer díré ó báiyain. Toi fottí uggúa báiyain dua gorí un díré ó báiyain, aijjó añárar koumor bútore tabbe asé. Aziya tabbe zori aijjó añárattú duk fa forer. Allaye hoitte ikká gorá hoói no fari, fottí uggúa báiyain dua goró no báiyain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. WhatsApp mojlisot asé de Rohingya báiyain. Acá gorí de ma hala ókkol beggín aram asó. Yiántun ekkán bidi bikili fari huzi kemottu furi aiccé de RCPR bole. Anguthá Dil Muhammod sar hoilé beggíne sinó. Oi Satkaniya farar ikká neme nari kerwalaya. Ar zeni loibo, itará hodún foigam ókkol di aiccé yiántu, onora fura koume fúnor. Tuáñra yián kiyólla bainno de? RCPR platform yián hon mossuse bainno de? Tuáñra mossuse yián zahir kalar ógoilla. Hon ham loiyóre, hon mehénnot loiyóre Arkanor zobinot zaiba de? Har fúañti partisan goríba de? Yián kiyólla hoóil baiya? Ói refugee kemor sunari sunari alem ókkol. Tuáñra zedún RCPR modé Anguthá Dil Muhammodor fúañti boinno de manúic ókkol asó, tuáñrar fuaindar matár modé Kuran Córif dóri dóri biccác do, tuáñra honó Mog Bormar bút fúañti link nái buli, ar honó jasus ókkolor fúañti link nái buli, tuáñrar fuaindar matár modé Kuran Córif dóri dóri biccác dile do, no dóile tuáñrare Ruáingga koume bosabas goittó no dibó. Kiyólla hoité gile Ruáingga koum 1940 or zomanar zindigi no guzarer de tolla. Ruáingga koume hók keéngorí lodí no zani faijje, sini faijje. Hone dofai goijjé de Ruáingga koumoré lamba thaimottú lodiyóre, yíano sini faijje, zani faijje. Hétolla tuáñrar fuaindar matár uore Kuran Córif di di zodi tuáñra sóngori sóngori zodi biccác di no faro de óile, tuáñrar Ruáingga koume honó hálotor modé asé cúri no dibó. Tuáñra ham ki goródde, hár loi partisan goríba de, hon mehénnot loi Arkanor zobinot zaiba de. Yián tuáñrattú koumoré zendilla yá bidiyó sáte hoói aiyór, héndilla hoói aiyá foribó. Kiyá baade honó jasus loi, honó Mog Borma loi, NUG loi tuáñrar bútore hát nái buli tuáñrar fuaindar matár uore Kuran Córif dóri dóri óre tuáñrattú biccác diya foribó. Añí arek motto hoóir, tuáñrar hon wajá loi boinno de, hon plan loiyóre tuáñra Arkanor zobinor modé wafes zaiba de. Ki Borma loi, Borma loiyóre represent goríba de, naki Mog bagi loi represent goríba de, naki NUG loiyóre represent goríba de? Ar tuáñrar mehénnot ki, tuáñrar ham ki? Yián tuáñrattú ezahar gora foribó. Dui lombor modé zai, bútoijja honó Mog bagi, NUG, military zanda, héndilla aró dojjal activist ókkol ziín asé, iín loiyóre tuáñra zodi hát no milo de, híyan zodi forman di faro de óile, tuáñrare zendilla tahún gora fore, zendilla modot gora fore, héndilla Ruáingga koume modot gorí zaibo. Zodi tuáñrar bútore NCC ín zodi fa za de óile, tuáñrare Ruáingga koume honó hálotor modé refugee kemor modé tuáñrare sukunor sáte sáite no dibó. Motolob, añára 1970 or lóti óre Freedom fighter ókkol Arkanor zobinoré azad goríbolla, Islami azad goríbolla. Añárattú mujahidin ókkol bone. Héndilla gelde Hasinaরে Ruwasi giri ókkole Borma loi miliyóre Arkanor zobinottú sang sang Arkanor zobinor mujahidin ókkol forikkáre tuáñra dóngco goijjó. Ze thaimor modé Arkanor zobinoré Ruáingga musolmanor hátor modé aite asan accíl. Héndilla ARSO wala 1982 boinné de ARSO walaré tuáñra fáñçar fail loi maijjó, góror modé bát diyóre dórai diyó. Héndilla sang sang Bormar faáre boniyóre, fára di diyóre, taráre uácca tirícca zonor modé hána nana háito no diyóre maijjó. Iín honó totto asé? Héndilla yiántu hoyek bosóror bútore dhoilla bodhoilla geng kélaiyó, Mog Borma loiyóre miliyóre, añárar zedún freedom fighter ókkol asé, híinoré ekzonor ekzon afosor modé hoijja bazai di, ekzonor ekzonor ducmon banai di, dhoilla bodhoilla kún hórafir muttala goijjó. E Ruáingga koume héssuwe iínoré ya dekí farer, zani farer, keéngoillé Ruáingga koum azad óibo de. Añárattú honó noiya path no lager. Añárattú honó noiya dol no lager. Kúra boro, tura doro asé de híinoré, híinor bútore komzuri asé de híinoré keéngorí ore asé bála galloi bodoli faijjum, keéngorí taráre ujutor modé aní faijjum, keéngorí taráre strong gorí faijjum, keéngorí tarár uno asé de híinoré añára furai di faijjum. Keéngorí tará loi ore asé añára raham dilor sáte soli faijjum. Añárattú iín lager de. Añárattú noiya path bani bani ore, 1970 loti ore, aijja foijjonto añáráre dóngco goijjé de. Noiya noiya namor pathé, noiya noiya ham gorí ókkole. Añárattú tuáñrar héndilla ham goríya no lager. Añárattú ham goríya boni asé de. Híinoré añára keéngorí ore híinor una furaré añára fura gorí, keéngorí ujuto rakí ore añárar monziloré hásil goríyum. Honó Mog Bormar tolla no boni, honó jasusor tolla no boni, honó kiyór acá no gorí, añára nize nize añárar zobinoré añára keéngorí azad gorí faijjum, Islami azad. Yián añárattú lager de. Añárattú tuáñrar repart hín no lager. Añára tuáñrar fottí ekkán zani, tuáñrar moksus Amerika loiyóre, Ruáinggar dojjal ziín asé híin loi, Mog bagi loiyóre, ziyán plan program goijjé, híanoré tuáñra age baródde, ar honó moksus nái. Motlob, Mog loi añára loi bái bái. Bormaye añáráre estemal goríyóre ducmon banai diyé de, híin tuáñrar tammaigor modé banaiyó de, tuáñrar history modé banaiyó de, honó halotor modé Mog ziín báci aiccé de hosra Mog asé Arkanor zobinot, híin añárar bái ói no fare, añárar bácinda ói no fare. Híin añárar hoiyat bosóijja ducmon, 1942 loti añárar ducmon híin. Bormare dhoilla bodhoilla lagai diyóre añárar Arkanor zobinottú háraiyé de e hosra Mog híin. Tuáñrar moksus yián sára ar honó wojá nái. Tuáñra zodi hoiyé de inor bútore zodi tuáñrar nái de óile, tuáñrar fuzi aindar matár uore Kuran Córif dóri dóri biccác de. No de óile tuáñrar zina haram óibo buzí kiyamot modé. Yián mone raikkó tuáñra.